Governance. Manera nos a bin ta bisa, corporate governance no ta algo cu ta wordo haci na nos como comunidad, ni como gobierno, e ta algo cu mester wordo haci hunto, den conhunto cu otro, cu intencion claro pa hisa e nivel di integridad riba nos pais. Integridad ta wordo considera como esencia primordial cu ta midi exito berdadero di henter un nacion. E esfuerso na riba tereno di corporate governance ya a bin ta tuma lugar caba for di un periodo, ya caba for di 2020 e comision ta trahando, e comision corporate governance of e comision corporate governance a bin ta duna gobierno y guia gobierno pa loke ta trata e parti na legislativo y e tarea aki cu nan a bin ta haci a crea e fundeshi pa nos por sigui desaroya riba dje. E dos di e proyectonan cu e comision a bin ta traha riba djele ta e Landsverordening Corporate Governance y e Corporate Governance Code. E dos conceptonan aki a wordo crea den e comision Corporate Governance den cooperacion cu Instituto Themis Instituut y tambe cu e profesionalnan di mi bureau hunto cu Professor Kunneman. Den e proceso di implementacion mester tene na cuenta cu e circunstancianan special cu tin na Aruba, manera e limitacion di recursonan y tambe e capacidad di cada un di e entidadnan. Teniendo esey na cuenta, manera Sandra a bisa, dia 3 y 4 di november venidero nos ta organisando un congreso consultativo riba e topico di corporate governance. Y esaki nos lo brinda e oportunidad na tur e profesionalnan den e aparato publico y semi-publico, pero tambe studiantenan di Universidad di Aruba, pa asina nan duna input riba e ontwerp Landsverordening Corporate Governance y tambe riba e ontwerp di e Corporate Governance Code. Esaki lo wordo presenta door di señor Carlos Gaimo y cu otro profesional riba e tema aki nan. Y como minister di Integridad, y den nomber di voorzitter di Commissie Corporate Governance, señor Josie Laclay, mi ta haci un yamada na tur entidad publico y tambe semi-publico pa acudi na congreso consultativo aki nan, cu lo tuma lugar na Universidad